solo eran esas dos. No, ella se metió No, una eran ya. 3. Se cayó una y se metió una. Hijo. Se derretía en el vuelo. Bueno, ¿Qué rollo? No voy a poder hacer nada. ¿Cómo? Sí, no. Una... Bueno, yo... Ya, el impostor. Uy, Una última y la impostor y ya. Por eso huele como a plástico quemado. 2 impostores. Tony. Si me gusta. Tío. Ah, ¿sabes cuál idea buena? Tomarte foto con alguien. Otra. Sacas un teléfono y te tienes que tomar foto con Ay, no lo van a entender los niños. El Joey. El niño. Voy. Oh, los capibaras. Capibara. ¿Sabes cuál estaría buena? Espera, agárralo y le subes. Pero muy bueno. El chat no lo va a ver. Yo no supe cuál fue la que trajeron Listo. hoy y cuál fue la otra. ¿Cuál fue la que trajeron? ¿La Mía. de la derecha Pues o no la puede. de No, es que es por. O sea, La de la por izquierda cómo fue la te que va trajeron. nombrando. Ah, que estaba allá. Le haces hacia arriba, nada más me enseñas el chat. que se apaga muy rápido? ¿Mande? ¿Listo? Sí. Leo. Sí, o sea, ya... ¿Oíste, ¿Que Caro? duraba más? No, el futuro hoy. El futuro es hoy. Sí, o sea, duró como... Dice. O una hora duró. Arriba me enseñas aquí. No, pero yo me estoy calentando. Yo estaba hablando con mi papá. Ya llegó tu mamá. ¿Ya? Ah, ok. Me lo sabes. Estoy mamada, ¿no? Sí. Ah, su puta madre. Dura, bien. No gusta, Leo. Alison es la esposada. Por supuesto. No puede. Ay, no manches. Es que ya no sale el humo por acá, ¿sabes? Hazle así, ¿no? Pero sí, bien chistoso cómo está un trocito. ¿Mande? Ya sabes. O sea, es el impostor. Ah, sí, entendí. Esa es la palabra. Capibaras Team. Iram. Capibaras. Hazle hacia arriba. No, Pero o sea, Ay, no manches, mira. Caliente. respeto ahí. Me pasa. Y Tony. El primo es el impostor. Ese burro se Primo es la... el impostor. Voló. No es cierto, El burro se la mentiroso. ¿Y voló. yo qué, Mayer? ¿Yo para Voy, cuándo? espérame. Ay, no, se traigo el micrófono, qué pena. Le es el impostor. Picu. Se anda riendo. Loca, loca. Ya me dio frío, entonces aquí está el calorcito. Alison hizo lo mismo. ¿Se acuerdan que me chuleaste un pantalón? Es ese. Sí, cuando vos Me lo puse una vez. Porque Tony lo ocupó. Tony 3 veces lo ocupaste, boludo. Comienza. Y te lo pedí. ¿Puedo decir una frase? No, solo es una ¿Por palabra. qué no te haces para allá, bro? O sí, una frase, ¿no? No. Que no gusta ahí. Pero muy lejos. Muy O sea, no puedes decir. fácil. Tal cual. No, la ves, O sea, algo que hasta desconcerte. Simpson. En la Ay, torre. cabrón. Ay. ¿Quién empezó? Creo que me puedo acercar de alguna manera. Simpson. Vas, Leo. No, es caro, es caro. Luces. Ah, Muy bien. bueno. Pero lejos, vete lejos. Huawei, mi Amili, con su corte. Sí, cabrón. Ok. Bien, estuvo bien, pero Pero- muy cerca. Sí, muy cerca. Estuvo muy cerca. Ay, Sabe, súper cerca. Yo me alejé mucho. muy pasada de cerca. A ver. Yo puedo tirar top 100. ¿Bien? Sí, obvio. Ay, ¿cómo Yo no voy lo a van tirar No, Alison. Ah, sí. Es mine. Es. Alison es buena, ¿eh? No, pero sí. mm, Siento que sí. ¿Cuántos impostores son? Uno. es que tal vez la Es gente caro. me diga que soy una. Bueno, no, a ver. Escarchado. Ah, ok. Ah, bueno, sí. Escarchado. Ay, mi amor, mi amor, mi Ay, vida. Chao. Es que uno acá que es súper No, es que sano. Es Luigi. Es Luigi entonces. todo que ver. No, no es Luigi, pero no la capta.
¿Escarchado? ¿Escarchado? Ya está listo. En la torre. A ver, vas. Bueno, ok. O sea, rara. Pero no. Playlist. ¿Qué? Sí. Es Playlist. buenísima. Ah, se fue conmigo. Es que Nah, se fue conmigo. ya la tenía medio clara. Es Luigi. Es Luigi. ¿Es buena? Es ¿Cuál? buena. Multitud. ¿Cuál dijiste? Multitud. Multitud. Es que sé quién es. Ah, Tony te habla. Ya, Irán dijo personas. ¿Ya? Tony. Aparte no va a escuchar nada ni. Quiero ver esto. Claro, vas. ¿Qué dijiste? Personas. La cara, la cara, la cara, la cara. La que- Escenario. ¿Voy? ¿El Leo? ¿El Leo? Simpsons. Ay, me cuesta respirar. No sé. Pásate para acá. ¿Yo? A ver, no veo muy lejos. Va. Baños. Ay, muy ¡Oh! Bien. ¡Oh! Leo es un duro, papá. ¿Es Luigi o Carol? A ver. Digo Carol. Y yo medio lejos. ¿Cómo? Botana. Buena. Bueno. Persona. No, escenario. Ah, yo ya tengo una. No, Gutaiku. No, Gutaiku. No, Gutaiku. Va. ¿Qué dijo el primo? Personas. Multitud. Personas. Ah, no. ¿Y Caro? Simpsons. ¿Pero qué quieres saber? Escenario. Es verdad. No, es que... No, ya, lo que tengas de información. No, o sea, boludos. Pobre Tony. Es que era impostor y le tocó ir con Mar. Pobrecito. ¿Te voy a informar? Ay, ¿Qué dijo? Ah. Vas. Mm, Ay, tú. 8 fechas. Ay, mucho peso. Oh, Nos cayó, ¿eh? Nos cayó. Es buena. Sí, ahora. Ok, ya es. Yo digo. Ahí los baños. Más de ¿Qué voy a hacer yo? Este. Es el primo. Está bien. Es el primo. Estadio. Es el primo. Precios. ¿Por qué? La regalaría. Es caro. ¿Es caro o el primo o la lista? Ya. No, Autotune. no, no. Ya buenísima. Es buena. Es buena. Ciudades. ¡Oh! Bien, Es bien. buena. Muy buena. Va, dos. ¿Quién es? Una, dos, tres. Claro. ¿Tony? ¿Qué? Tony, sí. Se los engañó durísimo. Boludos, no, soy yo. ¿Quién es? No es cierto. ¡Les dije! El... Y yo dije sí, y yo dije. No, es un tramposo. Porque yo le estaba explicando el juego. Por eso, Y le dije. o sea, le dije, hay "Rara, solo un entonces, pues, episodio y le dije la palabra. Entonces le dije para explicar. Nah. ¿Para qué le preguntas otra vez? No, porque no sabía que estaba. Le dije, ¿sí estás Le dije, ¿estás entendiendo el juego? Y me dijo, no. Yo le dije desde el principio. Se puso bien nervioso. Me sentí muy humillada. Pero es que Tony también se tira unas bien malas. ¿Qué dices? Top 100 de que que tengo las que estar playlists de guiando canciones las y hay canciones. conciertos No lo con entendí. canciones. De las cervezas. cervezas. Que venden cerveza. Sí, se la volaron. Te la volaste. Dijiste lejos. Dijeron Escarchado. Disney. No, pues que me voy a tirar Personas y O sea, es que es llevarla muy lejos, ¿sabes? No, es que tú te fuiste a otra cosa. Tipo, en mi escuela Que como son muchos. jugamos impostor y era pluma. Y alguien dijo de que calamar. Sí, raras. verba otra, ¿no? Bueno, o sea, como el pulpo que saca la tinta. No, a mí Pero se muy la pocas rifaron en personas. zoológico. Zanahoria. Conciertos de rock. Muy Está muy lejos. No, pero no. Ah, en playera, ¿Quién iba a saber playita. si casi nadie juega? Por eso muy está fácil. muy lejos. Por eso, pero Te todos van a Va. matar. les gané. ¿Cuántas horas llevan? ¿De stream? Uno más. Me estoy divirtiendo. Por primera vez estoy jugando esto. 3:20. ¿Neta? ¿Sí? Pensé que llevaban más. Nah.
Dice Davo que siempre creyó en Irán. No confíe en ti nunca en la Me hubiera vida. dicho sí, entiendo, ya no te explicaba ¿Saben nada. qué? Me voy a agregar porque me da fomo verlos jugar. Y Mayer en sí. Mira, ubica esto. Pero entonces van a tener que pasar el celular en vez de... Impostor, Sí, pues que se voltee. Es muy buena, es muy buena, es muy buena. piedra. Es muy buena. Sí, es buena. En las úteres. Tony, Por eso están bien frías. Para calentarlas así. También hay que jugar igual el impostor. Uy, muy buena. ¿En qué? nada más muéstrame que la... Cuando Asesinos. Ah, sí, eso es muy bueno. Tortugas ninjas. Ahí la cuando jugamos, cuando pasamos una noche en una casita. Es muy. ¿El del médico? ¿Ya? Me da siguiente jugada. No, no van a entender. Amarillo. ¿No? Es muy buena. Es muy buena. Ah, otra vez. Estoy más. jugando a los... Enséñala a la cámara. Es buena. Ah, es muy buena. Es buena. Es buena. Le da siguiente jugada. A ver, piensa en esta. Criculín crico. ¡Ah! Muy buena. Muy buena. Muy buena. Alison. Es buena, es buena, es buena, es buena, es buena, es buena. Piénsala. Sillones. Ah, no, esta sí no. Es muy buena. No, es buena. Luis es buena, Luis es buena. Luis es Es buena. buena. Soy muy bueno. ¿Ya? Lentes. Es muy buena. Muy buena. Es muy buena. Es buena. Es muy buena. Es muy buena. Cerca, muy cerca. Yo. Es que es muy cercana. Niño. Fuego. Claro. Fuego. Yo. Ubícalo. Nada más checa que se vea bien en la cámara. Acrobacias. No, hombre, no. Es buena. Mira, mira, mira. Caro, pero no caro, o sea. Caro. Oh. ¡Oh! Carro. Carro. Exacto. Giran una y le hago. Bueno, sí, más o menos. Sonido. Nerviosa la Es buena, es buena. Alison. Vas, Alison, vas, Alison. Dinosaurio. Yo soy una paleta grande si quieres. Enséñanos a la cámara. Among Us. No mamen. Es muy buena. Eres tú. Ni siquiera me ¡Ay! No, ya lo viste. No, no vi. Como que iba a ver. ¿Listo? gorra. Muy buena. ¿Quién va? Leo. Como... Oye, este se parecía a Leo. A ver. Leo de grande. A ver. Este para allá. Me parecía demasiado. ¿Qué me pisa? Dale al siguiente jugador. Es cara, ¿eh? Estoy como demasiado relax. Es cara, está muy nerviosa. Nerviosa, sí. No. ¿Ya? Es muy. Es muy buena. Piénsala. Siguiente jugador. Es muy buena. Muy buena. Micrófono. Es buena. Muy buena. Concierto. Pero te fuiste cerca. Me voy muy No, siguiente jugador. Ah, piculincrica. Ah, no, de esa no le estoy diciendo. Ahorita como. Está ahí ya. Si ¿Listo? tiene. Siguiente. ¿Y esa sonrisita, Picu? Leo. Sí, ya. Claro que yes. ¿Quién empieza? Yo, No sé cómo se. yo empiezo. No. Empieza. ¿Quién? Leo. A la derecha. reflejo. Es muy buena, es lo que iba a decir. Muy lejos. Máscaro. Es buena. Mina. Muy buena. Muy buena. Es muy buena. Es muy buena. Es muy Vete buena. lejos. Ah, claro. Uy. Bar. ¿Cómo? Bar. ¿Por qué? O sea, sí, pero dudosa. Ah, Vas, Maya. ¿cómo? Bar. Ah, sí. De tomar. Ah, es buena. Es buena. Es muy. O sea, es que tengo una, pero es muy lejos y no la van a entender. No importa. Dureza. Bien. Capas. Es muy lejos. O sea, piénsala. Demasiado. Japón.
Le tiene que hacer. Es muy buena, es muy buena. Sí, Muy sí. buena. Es que tienes que pensarla mucho. Sí, es de pensarla muchísimo. Suburban. Ah, sí. Es muy buena. Regalo. Es muy buena. Muy buena. Es mi bebé. Pensarla mucho y sabía que no le van a captar porque su mente está corta. Yo te voy a decir. Es que no van a entender. A ver, rápido. Ahorita van a entender porque. Ok. Creo que la entendí, creo que la Sí, sí. No, real. Es que la mía es muy difícil, o sea, tienes que pensarle mucho. Y sabía que no les iba a dar para pensar tanto. Pero el No sé. ¿Cómo? Más Piku. Casa. Bien. No, yo sí. Mírale la carita, mi Ah, bebé. Vicky. Mírale la Pónganme y van a- carita. Ay, Me encanta su seguridad. casi. Ay, yo traigo el micrófono y no estoy hablando, perdón, chat. Bien. ¿Quién? ¿Qué? Arena. Se me súper olvida que aquí Es caro. existen. Muy buena. ¿Qué dijo Se ella? la voló. Se la voló. Se la voló. Arena. Buena. Están perdidos estos dos. Sí, no. Estos dos no saben. No puedo, venga. Ya casi tenemos que terminar. Ah, sí, cierto. ¿Qué hora es? De 3:20, 3:30. Ah, bueno, no, o sea. ¿Por qué? Tenemos 20 minutos. Vale, damos. ¿Por qué? Que contratamos limitado a tantas horas. Yo. Sí, vas. Caro. Valioso. No, ya. Ya Como que ya me estoy... Es que seguía mucho con la pasada, sí. Vas, Irán. Autos. Ajá, buena. Me encanta. Ah, ya sé. Joyería. ¿Qué? Muy buena. Esa- Muy buena. Se fue a la de Caro. Es que sí. Bala. Yo ya lo. Ay, eso es la que. No, que ya. Peligro. Había dicho la que. Bueno, es muy cerca la tuya igual. Sí, es buena. Es Mike. Grieta. No. Claro. O sea, es que sí, pero ya se sabe, ¿no? Ya, a ver, ¿por Ya. quién votan? No, falta Tony. Acabar. Qué pico, un crico. Que ya le vamos a terminar. ¿No? ¿Serio? Es que no sé. Corre. Me duele la Calma. panza. Calma. Dice ¿Qué calma. comiste? Calma. Es mala. Muy mala. Es muy mala, dice pico. Es que Ahorita vas a comer. Es que dijo calma. Es bueno, es bueno. Es que no entiendo. De hecho, es bueno. Buena. Vas, Tony. Es que no sé para dónde irme. Es que. Es caro. Porque pico no sabe cómo lo entiende. Pídela. Mi amor. Tacoma. Bien. Ah, bien. Buenísima. Pero muy Alison. Ajá. Ay. El juego La del canción, calamar. boludo. Ah, ok. Creo que la entendí. Ah, sí, yo también la entendí, No he visto el juego de Yo calamar. también lo entendí. Ah, ya. A eso me entendía con grieta, ¿sabes? Me refería. Sí, Ya o sea, la es que capté. sí, pero. Buena, no. esta estuvo O sea, muy buena. Muy, ¿Por qué no? muy entendí a la lo de- que estamos diciendo. Pues no. Ah, Dijo bala. ¿Tú qué dijiste? ¿Pistola? Va Piku, ¿no? Va, No, ya. tú, Leo. Ah, no, ya, ¿no? ¿Ya? A ver, votamos. Juego de calamar. 1, 2, 3. No sé. Es Alison. ¿Yo? Es caro. Es Alison. Es Mike. No soy yo, güey. Es caro. Es caro. ¿Cuál era la suya? Impostor, decía la mía. Oye, pero la jugó muy bien. Mina. No, esa la clavó. No, la clavaste, porque ya después te fuiste. O sea, a- la tuya decía impostor. No. Sí, sí era, no entiendo. sí era. No. ¿Cómo no? No. La mía decía algo. No. ¿Era Irán? Sí. ¡No! Fatality. No, yo era yo. La mina. ¿Pero qué dijo? ¿Qué dijo Iram? ¿Qué fue lo que dijo? Carros. Es que sí. Es que seguro lo tienes con pista. No. Que yo no sé ¿Qué dijiste? decir, pero dije carros.
carros porque como Mía dijo Lamborghini. Era vidrio. Dije Suburban. Como dijiste Ferrari. Me encantó. No, no tiene pista. ¿Y Nos quién vio es la el cara. impostor? Irán. ¿Qué carajo? No, a ver, pero ¿qué dijiste la primera? Carros, dijo carros. Otra vez no. ¿Y la otra qué dijiste? ¿Qué más dijiste? Dijo acuerdo. No, es que Irán los dijo muy bien. O sea, las Dije bar. Ah, eso sí dije, Ya me acordé, todos le habíamos dicho, pero se nos olvidó. Se nos olvidó. ¿Pero bar o bar? bar de donde se toma. O sea, yo sí entendí eso de bar y dije, bueno, está bien igual. yo no entendí. Hasta le dije No. Aparte todos lo dejamos como ahí, ¿sabes? Como que... enseguida. Que yo no supe cómo. Es que, Caro, te mataste con la segunda que dijiste. ¿Cuál fue la segunda? Como tesoro. Y Ah, era muy... no. No, es que Mina estuvo bien, pero dijo importante, ¿no? Valioso. No, valioso. Entonces ya eso se va como... Como, es como dijo Arena. Cristal templado es blindado, ¿no? El juego de calamar estuvo No, buenísimo. el templado no es lo mismo que el blindado. Yo de rápido me refería. Sí, no, pero tampoco. Pero la capté porque dije... Ah, ¿qué es? Entonces, ¿qué es? No sé. Soy demasiado bueno. Pero sí era blindado. No era templado. Ah, no, me Nada más. yo leí blindado. Pero cristal templado es con arena igual, ¿no? Es que está. Sí, con arena. Yo iba a decir Minecraft, pero cuando dijo Yo por eso cuando dijo Mina, dije, muy buena. Pero las últimas por el juego de los libros. O sea, Bar sí Dos fue- veces seguidas ganadas. O sea, sí. Bien, primo. Primo, chócala. Sí, es cristal templado, pero. Aparte, ¿cómo estamos culpando a Carlos? Irán. Y se empieza a cagar de la risa. Sí, bueno. ¿Por qué ya no? ¿Por qué se tiene que cortar ya? Porque... Nah, se Compa el alzado. Eso Pues, bueno, chavos, Hasta aquí. yo creo que es momento de cortar porque llegamos al límite. Pero los queremos muchísimo. Gracias a todos por conectarse. Que tengan un bonito fin de semana, disfrútenlo porque la mayoría es El lunes también. Y que van a estar haciendo stream mucho más seguido, ¿no? Sí, creo que vamos a estar haciendo stream mucho más seguido, así que estén diario. atentos. Casi que diario. Entonces ahí estén al pendiente. Gracias a todos los que se quedaron ahí ayer a un pedazo del concierto. Gracias Tlaxcala por el primer concierto del año. Vamos Los queremos. Vienen varios conciertitos este año. Bueno, esperemos que varios, Dios quiere. Varios streams también este año. Videitos, muchas canciones. Estén pendientes de este año. Este año va a ser muy bueno. Hoy la prima se queda a dormir aquí con nosotros. Pijamada. Pijama real. Eso ya lo verán en un próximo video. Y pues nada. ¿Horas de stream o qué? Uy, ¿un extendible? Pues No, ya. no es entendible porque Nah, si no ahí sí. se van a... No. Ahí no van a parar nunca. Sí. O sea, no. No, 24 horas. Sí, Ah, un Igual 24. algún día sí deberían Sí, de hacer algún día un sí, extendible, estaría pero cañón. primero un 24 horas. Es que un extendible... No, un extendible. En una Para casa. nosotros sería... Al menos 3 camarógrafos. Sí. No, aparte... O sea, imagínense. No, aparte la real es que sería un poco difícil para nosotros hacer un extendible. Sí. Es que ustedes O sea, es que bloquean, los tendrían que- extendibles normalmente son en juegos o cosas. Claro, o sea, es como con la cámara fija. Sí. Sí. Yo creo que 24 horas está perfecto. Sí, un 24. Maya, sí, ya no. Ya no. Sí, yo no quiero dormir. Por varios días. El chat. Muchísimas gracias por conectarse. Edits. Exacto, edits, ahí me etiquetan ya Mayer. De la ahí les estoy cucaraña. saliendo uno. Yo no he visto muchos porque no tengo internet, entonces... Yo no tengo pila. El TikTok. Sí, comenten en el TikTok de Baby Boo, de Picus, un té. Ahí los guachamos. Literalmente y al lado la taza de té. Los queremos